15 октябрь Башкалала Башкортостандың халық шағиры Мустай Кәримдің 105 еллығына арналған театраль декадник башлана. Хаумығыды эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Театр адналығында тамашасыларға нинди спектакльдер тәкъдим ителә. Ошы һәм мизгел премьералары хакында Мустай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры режиссеры, Шәйхзада Байбич исемендәге Республика дәүләт яшьтәр премия лауреаты, Башкортостандың атказанган сәнгать эшмәкәре Рөстәм Хәкимов менән әңгәмәләшәбез. Хаумыгыз Рөстәм Милләтович. Мустай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театрына быел 35 ел. Түңәрәк датаны театр нинди уңыштар, премьералар менән каршыланы? Біз әлі премьерабызды сығарманы әлі, ол мені одақламай боласақ деп үміт етеміз. Әмма біз асылдық яңы премьералар менен, ол 34-ші мезгілді ябу премьералары болға, бұйыл бүте тамашасылар әлі қарап үлгірмеген. Біздің спектакльдерімізді һәм біз 11-ші сентябрь репетируем Шекспира деген әсер бойынша «Мұхаббат хақы» спектаклін қойдық башқұрт труппаға, рус труппаға. «Мертвые души» әсері бойынша «Брат Чичиков» деген әсермен асылдық. 15 октябрь Башкортостандың халық шағиры әдәбиеті біздің хақалы Мустай Кәримдің 105 еллығына арналған театраль декадник башлана. Ол нинди спектакль менен асыла? Ол Мустай Кәримдің одан одақ баласақ спектаклімен асыласақ, режиссері Мусалим Кульбаев. Онда 2 труппала қатнаша, рус труппаға, башқұрт труппаға, һәм ұшы дур әсерменен біз Алла берһә Мустай Кәримдің 105 еллық юбилейна арнап ұшы декадникті асып ебәрәбіз. Театр адналығында тамашасыларға барлығы нисә спектакль күрһәтелә? Бүтәһе бергә 6 спектакль буласак, һәм шуларның ханап сыгарһак 15 октябрьдә одынлык буласак, 16 декабрьдә Әлфия хикәяләре дигән әсәр буласак, ул инде безнең кескәй сәхнәбездә удасак, һәм безнең дусларыбыз килә шул ук көндә сәгать киске 4-тә 16-ла Салават дәүләт театры үдәренең шул әлегеле баягы Мустай Кәримнең әсәре буенча Ярлык спектаклен алып киләләр. 17 көндә безнең өйдең яме спектакле буласак, 18 көндә Силсовет алдар һәм адвокат, һәм 19 кескәй тамашасыларыбыз өчен тагыла бер әсәре, ул инде тылсымлы Тирмән дигән әкият буласак, һәм Ушу декадникті біз дур премьера менен Алла берһә ябасақпыз, һәм премьера бірінші күнді була. Премьера біздің бірінші күнді ул Қара Хаудар әсәре бойынша қойылған поэмаға бойынша қойылған спектакль режиссері Илсур Қазақбаев, һәм оның инсценировкаһы бойынша ушу спектакль менен асып ебәрәбез, безнең ябып ебәрәбез безнең декадникте һәм безнең премьерабыз буласак. Тимәк, театраль декадникта кескәй тамашасылар өстендә спектакльдер буласак, һәм Пушкин картаһы белән инеп каралган. Әлбиттә. Безнең өйдең яме спектакле хәзер инде театрның визит карточкаһына әйләнгән. Ул беренче тапкыр нисәнче елда сәхнәләштерелгән? Беренче тапкыр ул 2005 елда сәхнәләштерелгән, режиссеры Мусалим Кульбаев, һәм әйтергә кирәк, ул спектакльгә Мустай Кәрим килеп үзе караны больницадан касып, ул ошо әсәрде карар өчен безнең театрыбызга килде һәм бик йылы кабул итте. Тимәк, был спектакль театр сәхнәһендә 19 ел уйнатыла, куела. 19 ел куела һәм былтыр 23 елда біз оның яңы редакцияны сағардық, яңы декорацияларда яш артисттер алмашынды, біздің урта буын артисттер ямилдерді, Оксаналарды ойнаған егеттер, қыздар, олар олырақ рөлдерға көстілер, яш артисттарыбыз ошы рөлдерға тәғайінденді, һәм Әбиялил Утябаев,
Гөлсәсәк Зарипова һәм Дания Губайдуллина дигән яшь артистларыбыз Спектакльгә индерелде. спектакльдә индерелде. Был әҫәр буйынса фильмда төшөрөлдө, шулай да спектакль һәр вакыт аншлаг менән үтә. Сере нимәлә? Сере Мустай Кәримдә дип әйтергә була, чөнки уның һәрбер әҫәре, ниндәй генә әҫәрен алмаһаң да, ул бөйөк кешене данлай. Кеше данлау, ғәҙеллеккә, изгелеккә әйҙәү сифаттарын аса. Һәм минеңсә төп яуап Мустай Кәримдә. Мостай Кәримдең үлемһеҙ әҫәрҙәре ижадсыларҙы илһамландыра. Мәҫәлән, һеҙ ауыл адвокаттары повесы нигеҙендә Силсәүит, Алдар һәм адвокат спектаклен сәхнәләштерҙегеҙ. Әҫәр нимәһе менән йәлеп итә? Бына әле мин әйтеп киттеүемсә, бында өс дуҫтың яҙмышы, тормошо асыла, сағылдырыла һәм ошо өс дуҫтың ғүмерҙәре буйына үҙҙәренең дуҫлығын һаҡлап килеүҙә, ауылдаштарын, ғаиләләрен, һәр береһен үҙҙәрен төрлө һәр бер ғәйепләүҙәрҙән һаҡлап ҡалыуҙа, үҙҙәренең бурыс итеп күрә белеүҙәрендә тора тип әйтер инем. Һәм уларҙың тормоштары күршеләрҙә генә түгел, ә шул осорҙағы бөтөн ил менән бергә ниндәй саралар, ниндәй ваҡиғалар булыу менән бергә бәйләнеп бара. Һәм әлеге лә баяғы кешелек сифаттары. Унда бер ниндәй ҙә, нисек әйтәләр, бер ниндәй ҙә ҡаршы роль юҡ, ҡаршы персонаж юҡ. Һәр береһен ул нисектер Мостай Кәрим һәр береһен һаҡлап, яҡлап ҡала үҙенең драматургияһында. Һәм шуның менән Өс яҙмыш, өсөһө төрлөсә. Әйе. Шуға күрә яҡлап ҡалалар, улар яҡлайҙар бөтә кешеләрҙе. Шуның өсөн уларҙың ҡушаматтары ла шуға тәғәйенләнә бит инде. Ул инде Силсәүит, Алдар һәм адвокат Кәшфулла, Ҡорбанғали һәм Нурислам. Төп ролдәрҙе кемдәр башҡара? Төп ролдәрҙе Башҡортостандан атҡаҙанған артисы Рәмзил Сәлманов һәм тамашасылар менән яратып өлгөргән артисттарыбыҙ Вадим Ҡылысов һәм Гилүс Мингазов. Һәм уларҙан тыш Башҡортостан халыҡ артисттары уйнай: Рушана Бабич, Гөлшат Гайсина, Мәғәфүр Усманов, әлбиттә Илсур Хабиров, йәш артисттарыбыҙ Шаһит Хамматов, ул инде урта буынға барып итеп килә хәҙер. Йәштәр Денислам Сафин, Салауат Юлдашбаев һәм башҡалар. Повестың инсценировкаһын кем яҙҙы? Повестың инсценировкаһын Владимир Жеребцов яҙҙы. Унда әлбиттә бөтә ул төрлө хикәйәләрҙән торған әҫәр, әммә барыһы ла иңмәне иң әһәмиәтлеләрен дип әйтәйемме, беҙ һайлап алып, шунан инсценировка эшләттек һәм тамашасы бик матур ҡабул итте. Тамашасылар бик йылы ҡабул итте был сәхнәләштереүҙе. Тормошсан дип әйтергә кәрәк, хатта тамашаларыбыҙ мышнап ултырғаны ла һиҙелеп ҡала. Рөстәм Милләтович, Мостай Кәримдең тағы ниндәй әҫәрен сәхнәләштерер инегеҙ? Уның ниндәй әҫәренә лә тотонһаң да, ул һәр береһенә тотоноп эшләргә була. Беҙ инде хәҙер Мостай Кәрим буйынса эксперттар булып киттек, бөтә әҫәрҙәрен белеп, беҙҙең Үлмәҫ бай спектакле бара. Унда инде хикәйәләр, хаттар һәм хәтирәләр күп индерелгән. Һәм мин бөгөнгө көндә беҙҙең сәхнәлә бер тапҡыр ҡуйылған Салауат трагедияһында мин шул турала ла уйланам. Шуға күрә бәлки ул трагедияһны ла сәхнәләштерергә тура киләсәк. Оҙаҡламай тип әйтергә була. Шул трагедияһы буйынса уйҙар бар һәм унда төп идеяһы тип әйтәйем микән, Салауаттың икеләнеүе. Ул уның
изге эшкә тотынган Башкортстан халкын азатлыкка әйдәгән сифаттары аркаһында күп халык корбан ителә һәм ул уйлана, дөрес булдымы уның ошо изге эшләре, дөрес эшләгән микән ул? Менә шул уйлар мине лә ебәрмәй, шуңа күрә Алла бирһә, бәлки ул трагедиялар куеласа. Театраль декадникка килгәндә ул 20 октябрь Мостай Кәримнең туган көнендә тамамлана. Нинди спектакль менән һәм ни өчен тап ошо әсәр хайланды? Тамамлана Караһудар премьераһы менән һәм ул 105 еллык юбилейына арналып куела һәм уның режиссеры Илсур Казакбаев, әлбиттә, әмма төп идеялары турасында һөйләгәндә ул кешенең ниндәйдер кешеләрнең язмыштары, яшәүдән мәгънәһе, батырлык һәм иман сифаттары, мөхәббәт сагылдырыла. Һәм шуның менән бергә унда куркыу, ниндәйдер тормышка ашмаган хыялдар, өмет югалту дигән сифаттар да бар. Ижади пландар тамашачыларда тагы ниндәй премьералар менән куандырасакһыгыз? Премьералардан тыш безнең пландарда гастрольдәр, фестивальдәр тора. Әлбиттә, без ошо 105 еллык юбилей айканлы Салихард калаһында сыгыш яһаячакбыз. Унда ошо безнең шагыйребезнең юбилейына арналган саралар үтәсәк, һәм без унда безнең өйдең яме һәм тылсымлы тирмән спектакльләрен күрһәтәсәкбез. Унан тыш Рязаньга барабыз. Рязань калаһында мөхәббәткә арналган 9-нчы фестивальдә «Свидание на театральный» дигән фестиваль узачак, һәм без унда Соловьевтың Хаджа Насретдин мажаралары дигән спектакль менән сыгыш яһайбыз. Унан тыш Гөлсем Бикбулатованың концерты була, Венер Камаловтың концерты буласак декабрь айында. Рөстәм Милләтович, һеҙгә ижади уңыштар теләйбез. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп 15 октябрьдән 20-һенә тиклем баш ҡалала Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәримдең 105 йыллығына арналған театраль декадник үтә. Студиябыҙ ҡунағы Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры режиссеры, Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Рөстәм Хәкимов булды. Тамашалардан ситтә ҡалмағыҙ. Һау булығыҙ.